Honoured guests, it is now my pleasure to invite Yambu Bahagia Tan Sri Dato' Azman Haji Mokhtar, head of PCG Secretariat and managing director of Kazana Nasional, to deliver his speech. Di Prisilakan. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Dan selamat sejahtera Salam satu Malaysia Yang amat berhormat Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak Perdana Menteri Malaysia Merangkap Menteri Kewangan Dan juga pengerusi Jawatan Kuasa Putrajaya Bagi prestasi tinggi GLC Ataupun PCG Yang berhormat Menteri-menteri, yang berhormat timbalan-timbalan menteri Ahli-ahli yang berhormat Yang berbahagia Tun Yang berbahagia Tan Sri Tan Sri Datuk-datuk tuan-tuan dan puan-puan Hadirin yang dihormati sekalian Syukur Alhamdulillah Kehadrat Allah Subhanahu SWT Dengan limpah kurnianya Dapat kita bersama-sama Berkumpul di Dewan Yang cukup istimewa Ini untuk menyempurnakan Majlis Pentauliahan ataupun Graduation Program Transformasi JLC pada pagi ini Adalah istimewanya Dewan ini kerana 10 tahun yang lalu Juga pada hari Jumaat tanggal 29 Julai 2005 Program JLCT ini telah dilancarkan di Dewan dan di Pentas yang sama ini Ini adalah suatu kelahiran pada Julai 2005 kira-kira 14 bulan setelah benih program ini disemai pada hari Jumaat juga 14 hari bulan Mei 2004 di Putrajaya oleh mantan yang amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Abdullah Ahmad Badawi sememangnya kami merakamkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Pak Lah yang tidak dapat bersama kita pada hari ini dan beliau menyampaikan salamnya sebagai bapa program GLC. Seterusnya, bagi pihak Sekretariat Urus Setia mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan juga kepada yang amat berhormat Perdana Menteri berangkat pengerusi PCG, Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak yang telah menyambung apa yang Tun Abdullah memulakan bahkan menambah dan memperkasakan lagi segala usaha setelah mengambil alih pada tahun 2009. Terima kasih Yang Amat Berhormat Datuk Seri ke atas sokongan dan komitmen yang tidak pernah pudar dan terima kasih juga kerana sudi meluangkan masa pada pagi yang mulia ini. 10 tahun lebih lalu GLC GLC di bawah program ini telah selamat melengkapkan program transformasi dan seterusnya akan insyaAllah ditauliahkan tidak sebentar lagi boleh dikatakan ibarat setelah 10 tahun mengaji yang mak berhormat. hari ini boleh dikatakan kita pun khatam kitab lah insyaAllah maka sampailah akil baliknya dan seolah JLC pada hari ini telah menjadi dewasa lah sikit So today, ladies and gentlemen, GLCs have come of age and like adolescence, we have only just begun, insyaAllah. So izinkan saya, Yang Makbubahmat, untuk meneruskan dalam bahasa Inggeris. Ladies and gentlemen, a very brief summary that after decades of underperformance, especially so in the wake of the 98 Asian crisis, the government launched the glc transformation program on 29th july 2005. at the outset, we would say that it was a program that had ambitious or even audacious targets and multifold objectives. ten years on, 29pcg meetings later, numerous initiatives, colored books, programs, and 22,983 direct program mandates later, JLCs today are on practically all relevant indicators much stronger, more dynamic, and more well managed institutions with significant and greater regional and international presence. Alhamdulillah. The numbers are well documented. From 14 May 2004 to 28 July 2015, G20 market capitalization almost trebled, growing by 2.9 times from 134 billion ringgit to 386 billion ringgit, while total shareholder return grew an impressive 11.1% per annum. As profits grew, GLCs were able to play its distributive role much more significantly, distributing some 108 billion of dividends, And paying some 63 billion of taxes during the 10-year period. As GLC's improved its delivery of essential services across many critical sectors, its competitive position also improved significantly. So much so that today, some 34% of its revenue is derived from overseas, with operations in at least 42 countries. in the process, glcs quickly moved from being part of the problem to being part of the solution, significantly contributing to nation building through various efforts, such as supporting the new economic model, the government transformation program, the economic transformation program, developing new knowledge-based and service-oriented industries and sectors, and being involved in the development of the economic corridors all of which are catalytic in nature and aimed at moving the nation further up the economic value chain GLCs as a group have made some 154 billion ringgit worth of domestic investments over the last 10 years and employed 373,627 employees of which 225,050 are Malaysians as of 2014. While all those numbers are there for the record, perhaps Muhammad, most remarkably, the strong financial performance were delivered concurrently, concurrently with the positive national development outcomes serving a wide range of stakeholders. This was always a programme that looked beyond just financial numbers. It was also critical that results were not only delivered, but they had to be delivered in the right way. It was not enough to do the right things, you had to do the right things right. Particular emphasis was placed on improving human capital and leadership development, strengthening corporate governance, and building and fortifying. The institutional integrity of the organizations. Today, Alhamdulillah marks the graduation of GLCs from the GLCT program. The term graduation, as opposed to the end, is used to signify that GLICs and GLCs will continue to deliver the program's three underlying principles. Namely, we are committed to performance. namely we are committed to nation building and namely at the good governance post graduation inshallah a looser less formal much more light touch successor entity will be created to ensure the spirit of the program will live on and that the glc fraternity will continue to leverage the network effect that has been built post graduation But without the scaffolding of a props of a formal program, moving forward, while we may be graduating, we are acutely aware that GLCs are operating in markets that are a lot tougher than it was 10 years ago. I don't need to state or overstate the confluence of megatrends impacting economies, businesses, and certain global a uh, global environment increasing social economic expectations ever rising performance bar and standards disruptive innovation heightened competition and we hope not excessive trade liberalization as well within the complexities and operating across geographies present and different and more intense set of challenges for glcs while well, there of course remains many gaps and challenges and the nature and the spirit of the report that you will receive soon, in the spirit of constructive introspection, actually highlights many of these gaps and challenges, in addition to the achievements. GLCs we believe must avoid the mortal mistake of complacency and hubris. That by and large, that nonetheless, in spite of all those challenges, GLCs we believe, Yama Muhammad can look forward to taking on these challenges from a position of relative strength finally on behalf of the pcg secretariat it is my honor and duty to recognize the many individuals who have contributed to the success of the program throughout the 10 year journey we would like to express our sincere gratitude to the prime minister yang mohd bohmad datuk sri Muhammad najib tun haji abdul razak for his unwavering support and, and also acknowledge the founding fathers of the JLCT program, former Prime Minister Tun Abdullah Badawi and former Minister of Finance too, Tan Sri Noor Muhammad Yaakob for their vision and relentless support for initiating this program. To the national leaders on behalf of my colleagues, the management and professionals in this program, we are most of all, Yang amat Berhormat, sincerely and eternally grateful for giving us a chance to serve. We would also like to record our sincere thanks for the support of the PCG members, Datuk Sri Ahmad Husni Hanazlah, Datuk Sri Abdul Wahid Omar, Tan Sri Dr. Ali Hamsa, Tan Sri Dr. Muhammad Irwan Siregar, all the former PCG members, and my fellow GLIC CEOs and respective chairmen. Last but not least we also like to thank all the GLC boards management employees advisers agencies stakeholders and numerous others for all their contributions it has truly been an amazing team effort the program would not have been possible without each and every one of you hadirin sekalian kalau boleh saya umpamakan hari ini GLC, GLC di bawah program GLCT ini setelah genap 10 tahun mengaji maka tibalahnya masa kami akan khatam ya Mak Muhammad. Tapi jika saya boleh mengambil iktibar ibarat seperti mengaji dan khatam Quran semestinya hendaklah kami terus gigih mengaji, memperbaiki bacaan. Apakan lagi untuk lebih mendalami, memahami dan seterusnya menghayati kitab-kitab ini. Insyaallah. Bagi pihak sekretariat program JLCT, sekali lagi saya ingin merakamkan ucapan ribuan terima kasih dan sempena bulan Syawal yang mulia ini, saya rasa tidak terlewat untuk kami menyusun jari 10 dan memohon maaf atas sebarang salah silap bukan sahaja setahun yang lepas bahkan sepanjang program ini. Akhir kata memang benarlah segala yang baik semestinya lah daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang maha suci manakala semua kekurangan adalah daripada kami dan kami sendiri manusia biasa. Sebelum saya mengundur diri, Yang Maha izinkan saya bagi pihak semua sudahi dengan dua rangkap pantun. Banyak keluk ke penarik, keluk tumbun pohon ku ini. Nan elok bawa lah balik Nan tak elok tinggallah di sini Bunga dedap di atas para anak dusun Pasang pelita Kalau tersilap tutur bicara Jemari disusun maaf dipinta Sekian terima kasih Wabilahi taufiq wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih diucapkan kepada